sekarang saya mau mandiin cak hijau saya. Dia mau masuk ke tadi yang tadi kita semprot aja. Sudah terbiasa disemprot. Burung ini kalau dia mengunci suara burung lainnya, biar gantang, itu pasti akan benar. Cak hijau ini asal dari Jember, Jawa Timur. Ini saya dapat beli di Bandung, di daerah Bandung. Burung ini baru 1 minggu di saya, tapi dia udah pintar, udah bisa mengikuti suara burung lain. Kita kasih jangkrik anyir ulat, sehari jangkrik bisa 5 jangkrik ya. Pagi sore aja kita kasih. Tiap harinya kita kasih makan pisang atau pepaya. Kasih madu tiap 1 minggu sekali ya, biar kondisi badannya biar fit. Pelan-pelan. Oke, kita mandiin, kita bersihin kandang ya, kita bersihin. Kita bersihin kandangnya, kita semprotkan airnya biar kandangnya nggak kita rusak. Bersihin pakai air tadi biar nggak menempel. Air kelembapannya biar terjaga. Kandang ini kita bersihkan bawahnya seperti ini. Bersih. Kita masukkan lagi ya. Ya dulu kita selesai. Kalau kita jemur
Oke, kecamannya demikian tip-tip dari saya untuk pemeliharaan burung biar supaya burung semangat lombanya. Kita jemur, udah kita jemur, kita tunggu sampai kering, nanti kita gantang. Sekitar 1 jam setengah lah kita jemur, udah kering kita tempatkan ke tempat yang redup. Oke, tip dari saya, jangan lupa ya subscribe Nyoman Priatnon YouTube. Oke, thank you, dah.